governu husu ba traballadór timoroan hotu ne'ebé servisu iha estranjeiru, tantu Koreia do Sul no Austrália, tenke tuir regra no prosedimentu ne'ebé mak governu rua ne'e estabelese ona. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça haktuir, molok traballadór sira-ne'e sai ba servisu iha Koreia, SEFOPE servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, sempre dezamina informasaun ba traballadór sira kona-ba sira-nia devér no direitu wainhira hala'o servisu iha Koreia. Tan ne'e, husu ba traballadór sira hotu ne'ebé servisu iha rai-liur no rai-laran, tenke tuir regra prosedimentu ne'ebé governu rua estabelese ona. Mane, antes ke atu sai husi Timor-Leste ba servisu iha Koreia, nu'udar Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, ami servisu hamutuk mós ho Diresaun Nasionál Formasaun, Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, Diretór Jerál Formasaun, ami sempre dezamina informasaun ba ita-nia traballadór sira. Liuliu hanesan saida maka sira-ninia devér, saida maka sira-nia direitu, wainhira sira hala'o misaun iha Koreia. Tanba wainhira sira atu ba servisu iha Koreia, sira iha sira-nia kontratu ne'ebé maka kompañia haruka husi Koreia mai Timor-Leste. Antes ke sira atu sai husi Timor ba, entaun parte Diresaun Nasionál Empregu konvoka ona, hanesan fó treinamentu, ema dehan training departure. Hanesan halo treinamentu ida antes ke sira desloka sai ba rai-liur. Entaun iha ne'ebá semana ida halo treinamentu ne'e atu nune'e dezamina informasaun ba sira kona-ba oinsá sira bele servisu tuir kultura ne'ebé maka iha Koreia. Depois sira servisu mós tuir regras, prosedimentu ne'ebé mak kompañia iha. Ida-ne'e mak ita hato'o ba ita-nia traballadór sira antes ba. Entaun, ba oin, husu ba traballadór sira ne'ebé maka iha rai-laran ou rai-liur ne'ebé maka atu, balu ne'ebé maka sei prepara hela atu arranka, maka ne'e tenke tuir regras, prosedimentu ne'ebé maka Estadu rua ne'e estabelese. Depois, fila ba ida-idak nia an, tanba ita-boot sira atu ba servisu iha rai-liur, nia objetivu ida de'it: hasa'e kresimentu iha família uma laran, hasa'e mós kresimentu iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Entaun, saida mak joven halo ba rai ida? Kontribuisaun saida mak joven halo ba rai ida? Entaun presiza banati, presiza rona orientasaun sira ida ne'ebé maka kompañia servisu hamutuk mós ho Estadu Timor-Leste, ho Estadu Koreia. Hanoin ida-ne'e mak mensajen ba ita-nia. No traballadór timoroan ne'ebé servisu iha rai-liur ne'e ho objetivu hakarak hadi'a ekonomia família nian, no mós ajuda governu Timor-Leste redús númeru empregu iha rai-laran, tanba ne'e tenke kumpre orientasaun kompañia ne'ebé sira servisu ba. Reportajen Epifania de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.